Aram, arin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang pangudtuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela, Aramon Yato. Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, parte niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsungon. Pangapunan sa mga namamahan, makisumaro sa programang kaibuhan, para sa katoninungan asing kaginawahan. Pangapunan sa namamayaw kan banwaan, ibunan serbisyong tunay na ilalauman, na mapapaginabangan kan kadaklan. Bagatugang good morning. Good morning po Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome sa programa. Aramon niya itong unyang pong aldaw na ini nin Tuesday. Martes na po. Sa 28 sa bulan kan Hulyo 2026. Kami po naglalaom na nasa maray kamukhamugtakan, maski na medyo hard life para po sa iba. Pero padagos pangirata mong nakakatipong ang pang naipo sa Aldaw. Happy birthday sa mga birthday celebrators. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. O happy birthday kay Assistant Regional Director ng PIA, si Ma'am Lizelle Makatangay. Happy birthday. Siring man sa OIC ng Department of Labor and Employment, si Attorney Lianyo. Director, happy birthday. Kasi sa iba pong nag-birthday sa kanya, happy birthday. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Ako po ang sanong lingkod, Mardela. Dahil iba, salit sana. Pero tiyan, iriba na po kita hanggang alas 12 ng pagkaunto, digdi po sa programa Aramon niya to. Pag-restore kami pangyayari sa palibot, pakipag-uron sa mga tao nasa likod ka mga bareta, at siyempre, anbulos ka ng impormasyon na magalit sa luwa sa pagitan Mega Force Patrol. Napadagos po ng alap ng mga istorya para may balangibog sa banwaan at mapukawan ng mga turog sa pansitan. Yan po dyan ang sa muyang Field Commander, Chief of Reporters Jimmy Nasadita. Hanggang sa First District, yan po dyan si Padincho Marbien. Yan man si Partner Al, dyan po sa City Hall. Asin sa sur na parte ka mga barangay sa Legazpi. Mantang dyan po sa Daraga area, Joshua James Bino, Legazpi Port District. Asin sa Regional Center site, si Baby Angel Mustaza. Mantang sa Kapitolyo Provincial, asin sa mga opisina di gobyerno, asin pribado, kasabay ang simbahan dyan po sa Olalbay District. Yan po dyan si Karen Ala. Siyempre sa mobile, ang samuyang mata ng DCGB sa kalsada, Henry the Boy Mata. Lado Technical, Chief Ramiro Tanay. Kaman si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. Sino po makasama natin from Sorsogon State University, yung mga OGTs natin sa newsroom. Kompleto po ang Papa Mars Angels. Now dyan si na Jenny Valyaran, si Yara May Liron, at saka si Nicole Ann Gloriani. Kami po kapos minasaludar mga kababayan sa inman kamo sa mundo. Welcome po sa programa Aramon niya ito kunyang pong morning. And good morning kay partner King Rinaldo. Yan po sa Bangkiruhan, sa tiyang weatherman. Bandang yaon man ang sa tuya pong The Wanderer, Gerald Aranya, at saka si Ate Sally dyan po sa LA Drive, Gugun, Legazpi City. Pagabot sa tabako, yaw po dyan, nakaantabay pirmi. From sign on to sign off, Kuya Bob Candano sa San Lorenzo sa tabako.
Sa malilipot, yan po dyan si Bing Buenbores sa San Isidro. Kung Yan, kita kamusta mga friendship natin sa Bakakay? Classmate, Noel Bismonte. At saka yung si Ate Nitz na Barcenas. Si Ate Nida, good morning. Sa Baranda family, good morning. manwa Diyan po sa San Pedro kita sa Bakakay. Kiring man si Tia Maming na Barameda. Kasi na Joel Barameda and family. Good morning po, Tabi. Bueno, mga kabayan, duman po sa mga taga-Bangantabay niya to, mga tugang, yan, may mga biglaan namin mga pag-uran, kaya magpasiguro sa na piring pandong to may mga thunderstorm, mga local thunderstorm na pinag-aabiso ang pag-asa. So, dahil man siya na haloy, pero minabigla. Kaya, pasiguro sa na po, difficile na, ha? Kunyang pong panahon, dapat wala tayong sakit, ha? Difficile, difficile na magkahilang. Okay? Alright, hanggang ngunyan, iyo pa ang laman ka mga istorya, mga tugang sa nasyonal, maging sa lokal, sa mga gilid-gilid, sa mga tricycle, asin po sa mga jeep, kasarabay na sa mga barbershop, yan. Yung naging sona kang presidente. Matindi ade. 1 hour and 26 minutes. Ang sabi ito ang pinakahalaba na sona kang presidente pon kan 2022. Ha? So panlimang sunod ang pinakalaba. Estimated na 120 lang, 1 hour and 20 minutes, pero siyempre dahil nga sa mga ano yan, parakpakan, interventions, mga tugang, kaya na extending dikit. Okay. Aram niyo kumpirang palakpak, ana eristro, pagkatapos, may duwang standing ovation ha. May duwang standing ovation and 64 na palakpak. Ito mga nairistro, mga tugang ka mga pag-riban niya sa hanap buhay duman po sa Metro Manila na naipasa sa tuya kung pirang palakpak. 64 palakpak. Tapos duwang standing ovation. Standing ovation mga tugang, so pagpahayag kang presidente, manungod po duman sa pagtanggal kan systems laws. Pagkatapos ito pong panindugan na dahil kita masuko sa mga dayuhan. Yan, panindugan doon po sa sa West Philippine Sea. Okay. Good morning kay Ramon Convencido. Good morning po. Tsaka kay Sergio Nabalkin. 43010, good morning. And si 43017, Sir Francis Buales, mo yung presidente ang kabalik at CBCOM 430 sa Rumbangi Base. Ano, Sergio? Iba ka sa muya sa pizza 30. Ay, pizza 29. Okay, iba ka sa muya duman sa, sa Commonwealth. Alright. Mga tugang, pinakamakaskas, kaya pinakamakusog. As in, may suriyaw pa eh. Adol ka na, di ba? Ito pong parte kan ikalimang State of the Nation Address ni Presidente, yung manangod po sa Systems Loss Charge sa electric bill. Kan, sabi nga ni, gabos ng mga Pilipino, milyones garo ang bilang gaan. Okay? Dan sabi kan Presidente, natatandaan ko, hindi niya kasalanan ng consumer kung bakit nagkakaroon ng systems loss. Kaya, hindi tama na sila pa ang pagbayarin. Di ba? Apera duman, igwa pang gustong ipatanggal ang presidente. Ito po na value-added tax na pigpapataw sa systems loss. Nailing ko mananggad, duman sa mga bill baga, igwa nang nakalaag na systems loss charge, igwa pa ning VAT. Systems loss VAT. Yung ang pigbabat sila mo manapakinabangan. Ha? Pero medyo talagang may problema. Di ba? Di kaya pinarakpakan. Kasabay ka ito, nanawagan po ang presidente ng apunan sa Kongreso na amindaran tulos ang Electric Power Industry Reform Act o IPIRA. Ito pong Republic Act number 9136. Sabi nga ni 20 taon na ngaya
iyan na ipira, dahil man ngayon nasunod, so talagang pinakang obeto, mga tugang, kung nga tayo ipinasar, na magtaonin di kalidad na kuryente, pagkatapos hababang kuryente, bayad sa kuryente. Ang nautob lang ngaya, so, privatization. Tadawan mo sa ipiralo, mga tugang, ang target kaya kang pinasar kan 2001, iyo ang baguhon ang bilog na industriya ng kuryente sa Pilipinas. So kamautan na isa pribado ang power industry. Nangyari. Di ba? Inggan niya ron ang kompetisyon. Garuda Iman. Palangkawon ngayon efficiency. Nagruro. Pababao ng presyo kang kuryente. Ay, dahil lalong naglangkaw. Sigurohon ang sufficienteng supply ng elektrisidad. Yan, paparopalsok, takulang, may load shedding, di ba? And dahil po na utob sa pangako na mas baratong kuryente sa sobra 20 taon mga tugang na lumipas, di ba? Iyan pong systems loss, mga tugang, kunyan yan pinayagan kang tinugutan kan ipira na ipasa sa mga konsumidor, mga tugang. So ano yan, itong allowable systems loss, kaya bulan-bulan pumahiling mo naman sa bill, may separadong linya para po sa systems loss. So, yun yan, so kunyan. So, naging pundo kang presidente kung ngata. Pipa, ano niya yan? Pipa, hali niya yan. Pipa, amindara na, wara hali o na nga yan. Ta primero, bako manikasalang kan mga konsumidor, kung may nawarang kuryente sa transmission o distribution. Pandua, pera nga sa kita na nagbabayad kan systems loss, pigkapatawang pagkita kambat. Yan po tabi, double, ano nga ya. Tan systems loss kaya, pwedeng dahil mga tugang sa technical loss. Di ba? So, ano yan? So, laba kan dinalaganan kan wire. Siyempre, may mga wara na dyan, may mga nagbababa. Di ba? Pagkatapos, pandua, mga tugang, so transformer o yung mga substation sa distribution wires na may kumbaga may bawas do. Ito sabing pwede nga ya na ano yan hanggang dumangkas na. Diba? Pero sabi nga ni lalong nagdakula ang system sa Albay, mga tugang uminabot nin 26. Garo nga ni 28 na. Dahil mga tugang sa non-technical loss, may illegal connection o jumper, power pilferage, mga tugang, route na metro, sala na pagbasa kan metro, kasi iba pa pong pagkawara kang kuryente na bakong dahil sa technical na rason. Gustong sabihon, mga tugang, may parte kan systems loss sa normal na operasyon, pero igwaman pong parte kan resulta kan kapabayaan, kaluyaan kan sistema o maging panghabas ng kuryente. Pero nga, kita pipagbayad, na iyan na po yan talaga nakapalaman sa ipira. Sa mga regulasyon kan Energy Regulatory Commission, pitutugutan po sa distribution utilities sa electric cooperative na ipasa sa consumer so allowable systems loss. Yun po ang problema Di ba? Sana nga magiro, umabante, iyan na sinasabi natin, kita na sa Asia may pinakalangkaw na kuryente. Nadawag na sa Singapore. Di ba? Nadawag na sa Singapore Kita na may pinakalangkaw na singil sa kuryente, mga tugang.
dahil po dyan sa nagkapirang mga polisiya na bakong akma para po sa tuyang mga Pilipino, dapat talagang baguhon. Okay? Hindi, laglalaong po ang gabos, mga tugang na sana ngaya, humiro. Ha? So yan ang antabayanan, ang pag-amyendar sa IPIRA. Kaya ba yan? Okay? And kung yan po may sa batas tulos, maging lay, mga tugang, dakulang kagianan po yan sa tuya po ng mga konsumidores. Okay? Talagang dakula. Okay? Ang magiging kaganapan. Sabi nga ni kang ibang mga observers, kung iyan ngaya, de ngaya pig, tugutan kan IPIRA na systems loss, sigurado ngayang ang kumpanya, mga tugang, mapursigir, napakusugon ang operasyon, pagayunon ang operasyon, ha? Susaindang mga linya, sisiguruhon na daining, ning luma na nagkakabit dyan, tanganing bawas ang systems loss, di ba? Ha? Perming mag-ima improvement. Kasi daman sa nan masalo, di ba sila magbabayad. Pero kung yan din pakiaram sin data, ano magbabayad sa konsumidor? Di ba? Kung sindaan masalokan mga nawara, mga tugang na income, di mapipilitan talagang pasiramon ang sistema. Mas magiging agresibo duman sa illegal na koneksyon, power pilpirin sa masalida po ni mga lumang linya. So yun ang sabi nga ni Oron may bagang nakagi ni Sir Larry Pasqua. Ang energy program, senior energy program officer, mga tugang kang PMCG o Philippine Climate for Climate Justice. Yung mga policies at saka yung modernization. Kaya sali ko sana rekas-rekasan nyo. Yan po na rehabilitation and modernization. Tanganing makaawas kita. Primero yung halang kawunon kita. Ang allowed yata kang ERC is I think 14%. Dati 12% yan. Gawin nilang ko ng 14% na. Na yan, systems loss. Na standard nga yan. Pero sana nga ni zero eh. Kaya baga padagaw sa pagbubusol ka mga mga lakdang na dapat nagribuhon ta. So sana po maging maging magayon ang sistema, ang numero na talaga sa Kongreso may kinaramang kayan. Na may kunyang pasinda, may 2 taon pa para magpagitang gilas. Okay? Okay, good morning kay Mark J. Sanchez. Sir Mark, Sir J, good morning. Tabi dyan sa ASJ Farm sa San Agustin. Gusto po nila mga pakwan, tapos mga melon na mga masisiram at saka mahamis. Punta ko kayo dyan sa ASJ Farm sa San Agustin. Hanapin po nyo yan. At nandyan sina Sir Mark J. at saka si Ma'am Abunjo and family para po magkatana kamo masiram, malinamnam at makatas, matamis na mga pakwan. It's not the usual round kind of pakwan, kundi yung medyo oblong at may kulay pa sila. Mayroong pula, mayroong yellow, di ba? Alright, good morning tabi sa imo Sir J. And siring man, good morning kay Benji da Pogi, Benji Hile. Good morning ay Idol Sir Mar. Pa-shout out. Alright, pa-shout out da po. Good morning man kay Sir 43044. 43044. Kasama natin dyan sa Kabalikat Civicom 430 sa Ramangge Base, si Sir Richard Balyon. Good morning, Tabi. Yun po duman sa mga kababayan abang-abangan yan. And then, yan po, dahil na mag-receive kan privatization. Pabiluan na to, wala naman talagang privatization na sinasabi. Pabiluan na po ang alay ko. Substations, mayroon na pong inaayos, di ba? May 2. During our conversation with Ma'am Ange Galero sa programang Boses kang Kapalibutan, nababanggit at sinahiyapot ko kung niya ko masusunod so enot na pronouncement
can management na possibly end of the month of July or August na mapaandar mga tugang substation duman sa Ligaw, 20 MVA. Pagkatapos digdi mga tugang sa Kulyat sa Daraga. Garo 20 MVA man yan. Para makabawas mga tugang, magian-gian na sa mga kikargahan mga tugang digdi sa Washington substation, makakahiwalay na dyan pagkatapos suduman man sa Ligaw, so pasiring sa Piuduran area, magian-gian na naman sa sarong substation duman. Okay? So pag yan nag-andar na, di magkakaigwa ng yaning maray na linya ng kuryente. Kaya lang siyempre dapat kakibat kayan dapat talaga sa mga linya sa ralidahan man ta mga lumaono na. May mga lumaono na pong mga linya talaga. Na dapat yung pigsasalidahan talaga ta. May mga corrosion saka minaluya naman talaga. Paano aabot sa kuryente mo maluya, di ba? So, at baka kung halimbawang dahil siyempre bago sa substation, baka lalong magputok-putok po yan luma na. Dapat ay konsiderar ng mga tugang ka mga kabayan sa alay ko. We are doing everything para maisaayos po yan. Primero, pagkapos sa substation, mayroong pera na ibinaba yung national government, di ba? And mayroon pang yatang next year, mayroon pang isasagawa na sa pang substation diyan po sa may party kang yung Bangkiromba o Taisan area, diba? Basta yung masupply pa siring duman sa south. Lalong-lalo na ma-resolve kang problema ng mga tugang diyan po sa maluyang kuryente diyan sa area yan. Okay, so yun po mga developments natin. Abangan ta po yan. Sa mga masusunod pa mga araw, sana mag-andar na. Tangani pong maging areglado na ang dalagan kan kuryente ta. Digdi po sa tuya pong palibot. Tapos may mga proposal nga ning biro laguntang yang aliko. Garo nga ba ko naman ngayon tama. Okay. So, po ang mga nagkakapirasa naman sa mga pinag-i-receive ng mga dapat na garibuon. Pero at the end of the day, mga tugang, kita pong mga konsumidor, kamo lalo sa mga nakapangaran sa kontador. Di ba? Tayo bagay ang rekonosido kan aliko. Kung sa'yo mo nakapangaran ng kontador, di ba? Ikaing may karapatan kang magboto kasi may karapatan ka dyan na maging kandidato. Di ba? Magboses, mga tugang ka mga sendong sentimiento manungod dyan. As in, dapat nagadon talaga sa management na matultul ang dalagang kayan po na Albay Electric Cooperative. Sa tuya ngayon, di ba? Tarabangan ta. Kung sa tuya yan, tarabangan ta. Kung sisa mga paraikit yan, iurusip ta. Di ba? Dahil pagkonsintihon ta, at kita mo sa namin nasa lukaan. Di ba? Problema ta. Di ba? Kaya nagkaigwaning dakol na systems loss. Pagkatapos, siyempre, dakol na nagagaramit, natural, mga tugang maluya sa kuryente. Okay? So yan po, mga mga kababayan natin, ang mga primero ng kada ka mga impormasyonista, ngunyan po na aldaw. Stand by lamang, we will be back for more stories. Ring, ring, go away! Ubo ng bata? Para dyan, may Plemix for Kids. Ang Plemix for Kids ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdam ang ginhawa. In banana and orange flavors. Be wise, Mommy! Cough, cough, wet away! Yay! Pambatang lagundi, Plemix! Vitex Negundo L. Lagundili is the generic name of Plemix for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ngunya na taong 2026, bagong programa, bagong sigla para sa kaaraman, kabuhayan asin komunidad. Unina, ang programang pang-edukasyon asin pangkabuhayan hatod sa Indo kan Bicol University Extension Management Division ang sa Indong katuwang sa pag-uswag kan kaaraman, kabuhayan asin komunidad. Sa programang ini, mas pinarani ang serbisyong gobyerno sa namamanwaan sa gabay sa marhay na paggogobyerno. Mas pinahiwas ang pagkuha sa yamang dagat sa buhay dagat, Fisheries and Aquatic Resources Hour. Bago man ang mga segment ang madadagdag, nin mas modernong diskusyon asin kaaraman. An gabay isip sa impapawid para sa kalusugang pangkaisipan. Asin ang usapang kapayapaan para sa pangkinaba na issue asin sa papel kan namamanwaan sa pagsulong nin katrangkilohan. Sa pangingenot kan sa indong host, Professor Edgar Barameda asin Professor Seth De Matera. Makakanangog kamo nin malinaw na impormasyon, makabuluhang diskusyon asin inspirasyon para sa komunidad. Ini ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Madadangog kada Miyerkules alas 11 hasta alas 12 minuto. Live sa DZGB 729 kHz. Udok sa paglingkod para sa sambayanang Albayano. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. 4 minutos pasado alas 11. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Ipinahayag ni Presidente Bongbong Marcos na panahon na para i-revisit ang nuclear energy production sa nasyon. Kumpiyansa sinda sigun kay PBBM sa kapasidad kang nuklear na ma-reinforce ang energy security asin ibaba ang presyo kang elektrisidad sa nasyon. Dagdag pa ni Presidente Marcos na sisiguruhon kang gobyerno na ligtas na ini asin ipapaliwanag ning marhay sa publiko kung ano ang magayon na dara kang nuclear energy sa nasyon. Itinindog ang batasan nuclear power plan kang panahon kang liderato kang ama ni PBBM na si dating Presidente Ferdinand Marcos Sr. Mawat kota na ining gamiton para sa paggamit ng nuclear energy. Yan ang baret akali sa News Base. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Experience New Star Online for a chance to enjoy exciting daily rewards and bonuses. Have fun. Take it easy. Promo runs until December 31, 2026. EGLD reference number MKTG-2026-0949. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho.
Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silymarin plus multivitamins Liverade Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liverade Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silymarin plus multivitamins Liverade Pro. Silymarin plus multivitamins is the generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silymarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardela. Alright, good morning! Ay mga misis! Kasirkasan, todo na naman. Sarap-sarapan ng mapremyuhan. Good morning kay Don Miguel Chiel de Vera. Good morning tabi sa imo, boss. Siring man, good morning kay Meo de Vera. Diyan po sa Masetas Food House. Daan kayo dyan sa Lidong. Pag mapaligaspi ka mo, kaya mapahali ka mo ligaspi. O agi ka mo dyan sa Lidong. Taratanaw ka mo sa mayon, tapos kaong-kaong ka mo kaya masisiram ng mga pagkaon dyan. Tapos pili ka mo kung mga maitatanong po nindo, kaya kung gusto na magpa-landscape, karoon din si Meo. I-landscape ka mo, Gigi, bonggang-bonggang landscape. Nyao na dyan ka po sa mga pananom. Gusto na ng palmira, sinibapa, kadakol po dyan. Magpili lang ka mo. Alright. Baby Angel, Mustasa na sa linya na. Sa nagre natin mga impormasyon. Baby Angel, good morning, Tabi. Please come in. Yes, good morning, Sir Mar. Good morning sa tuyang mga paraan tabay. Marayo-rayo na ko rin, Sir Mar, sa lokasyon ko, Tagari Maribok. Hain ka. Nasa pag-asikaso pa, Sir Mar, kan certificate of tax exemption kan tugang ko para sa buset examination. Yaw ka sa BIR. Yes po, Sir Mar. Okay. Anyway, Sir Mar, sa mga dugang tapang bareta, pigi-imbitaran kan Albay Police Provincial Office ang publiko na aprobisyonan, Sir Mar, anong papadagos na one-stop information shop dyan sa ground floor kan Ayala Mos Legazpi ngunya na Hulyo 28, 2026. Dito, Sir Mar, sa pagpagurunta kay Albay PPO o Police Community Affairs Development Unit Chief, Police Lieutenant Colonel Alan Concepcion, katayuhan kay ni Sir Mar na mas mairani itong mga serbisyo kan man iba-ibang mga ahensya kan gobyerno asin parte man ini Sir Mar kan aktibidad sa selebrasyon kan Community Relations Month ngunya na bulan nin Hulyo. Napasiring ko dun, Sir Mar, sa Ayala Mos Legazpi na publiko ang pwede, Sir Mar, na makapag avail kan mga serbisyo araw po katabi, Sir Mar, kan libreng legal services ay pagkanotaryo sa Integrated Bar of the Philippines Albay Chapter
Igo duman Sir Mar kan mga personalized man ka na NAPOLCOM o National Police Commission kung sa itong sa mga transaksyon Sir Mar na piligibo din sa indang panrehiyon na opisina ang pwedeng gibo na dyan Sir Mar sa Ayala Malls, Legazpi. Yun May rin yung mga walang licenses, produkto. Kambadil. Pwede dyan. So Sir Mar, pwedeng gibuhon po yan. Yan Ano yan? May yakap na dyan. yes Sir Mar, iga pa po digdiki PhilHealth Yakap registration as in updating of records. Igo digdiki certificate of eligibility duman sa NAPOLCOM, police welfare benefits, legal advices and iba pa. As in ito Sir Mar na mga produkto kan mga person with disability o person deprived of liberty o PDLs sa kanibay mga pasilidad. Niya ang digdi Sir Mar, minahiling ako diging produkto hali sa Tabaco, la City Jail, and syempre ito Sir Mar na Legazpi City Jail, niya ang digdi naka-prentera itong sa indang mga produkto. Mamili na lang sa Sir Mar dyan. Garo ibabalan ra dyan kang Tabaco District Jail. So, sa indang mga cakes buda, mga cookies. Sir Mar, mga pastries. Pastries. Opo. May isa din lang bakery doon sa laog. Yes, Sir Mar. Okay. And doon po sabi Sir Mar, ang nagtabdang ka na pagkikipagurong ka kay Police Lieutenant Colonel Alan Concepcion. Kung activity ngayon ng Albay Police Provincial Office, ito po yung one-stop information shop. Ginagawa po ito taon-taon in connection po sa PCR month activity. So itong mga services po dito, lahat po ng mga government agencies, nandito na po isahan lang para madali po ma-access ng ating mga gusto makipag-transact sa government. Kagaya po ng meron po kami dito sa NAPOLCOM, kung may mga gusto kumuha ng mga eligibility, pwede silang kumuha dito. And then sa PhilHealth, meron po dito sa PhilHealth, meron din kami dito sa RCSU, meron kami sa recruitment, paano ba pumasok sa police. And then napakita rin namin dito ma'am yung mga trainings na ngayon na ginagawa sa PNP. Yan Sir Mar, ang payag ni Police Lieutenant Colonel Alan Concepcion ang Chief kan Picadillo dyan po tabi Sir Mar sa Albay PPO. Kaya duman Sir Mar sa may mga transaksyon, pwedeng magpasirin sila dyan sa good alas 5 ni mezzanine pagkahapon. Dyan po yan Sir Mar sa ground floor kan Ayala Malls, Legazpi. Alright. So yan Sir Mar, ang mga dugang pa pong informasyon hanggang sa tuyakan PYZ Enterprises dyan sa Barangay Oro sa Legazpi City is sa DCGB. Thank you very much, Baby Angel. O yun, mga kababayan may mga transaksyonez ka mo naman sa mga nabait na opisina, o may mga lalakawang ka mo, may mga kakuhaan ka mo, mga notaryo ka mo. O pwede po dyan, yung IBP, Integrated Bar of the Philippines, mga abogado po na pwede magnotaryo. And then, maproseso ka mo kang papeles din para po sa lisensya kang badil. O pwede po dyan. Tapos, yung gusto na magparehistro kang manungod po sa Yakap, sa PhilHealth o mayroon po dyan. Pasyalan ka mo sa Ayala, ground floor. Nagani po na maproseso yan ang mga kaipuan po nindo, mga transaksyones. Alright, congratulations po sa PNP. Particular sa inyo pong, pagsilibrar kan, sa inyo pong, celebration mo niya manungod po dyan sa, one-stop shop. One-stop information shop. Okay? Para po sa mga kababayan ta. Alright? Sige, dagdagan tayo ng istorya. Mga tugang partner alarma yun, nasa linya man. Sa mga pangyayari po dyan sa tuya pong lokalidad, sa sur na parte, as in sa City Hall. Partner Al, good morning. Please come in. Salamat, partner. 210 na mga deputize sa barangay digdi sa Legazpi an magantay na kan mga paratapok nin basura. Ini sa mga environmental warriors. Roger to that tabi partner na kinonfirmar ni Mayor Isyam Ismail duman sa day matapos na reklamo sa pagtatapok nin basura kaniba dahil sa kabaglaan. Mag-ingat ka mo gabos na mga barangay ngunyan digdi sa Legazpi, igwa na ki tulo-tulo na nagmamonitor
kan hiro-hiro dyan sa barangay na ka mamadakop sa aktor na nagtatapok ng basura sa tamang lugar. Kung titikita na kamo base sa City Ordinance sa Solid Waste Management Ordinance kan Legazpi. Dinini kan pagiging mo na aksyon kan gobyerno lokal dahil yung ano yan sa mga issue yung basura alagad dakol pamangaray an dahil nagkakaiguanin disiplina sa sadiri sa pagtatapok kay ni. Kaya dahil managutunong ang gobyerno lokal, sabi kan alkalde sa environment campaign dapat maging aware gabo sa publiko atay ralontan na disiplina sa pagtabog ng basura dahil na kita nakakamalisya igwanin nagumantay ng onyan sa kada barangay 200 GCM gabos ali sa 70 mga barangay kan Legazpi. Okay. O yan kami, partner, ay informasyon pa ali sa City Hall, Alarmario, DCGB. Thank you very much, partner Al. Yan po tabi, abiso yan sa mga kabarangay tabunig sa Legazpi. So mga para tapok ng basura o magbago na kayo. Mayroon ng bantay. Mga train po yan kano CNR. Manungod po dyan sa ano yan. Pag siguro na dahil po na magtatapok ng basura sa kung sain-sain. Di ba? Ang basura baga dapat sa MRF. Tapos igwa dapat ng segregasyon. Segregated sa mga nabubulok at di nabubulok. At saka yung mga ibibigay nyo dyan sa yung mga panapon, di ba? Yung mga residuals, yan po, ibibigay nyo sa mga eco-aid sa barangay. Okay, so, may penalidad, na magkakanigong penalidad, may citation ticket na itatao po sa Indo. Kaya, para po na magagawa ng problema, magsunod sa natabi. Ang abo mo, dahil mo ipagtao sa iba. Di ba? Mag-segregar kita mga tugang and mag-composting kita. Sabihin so mga inubak kang mga gulayon, di ba? So mga awot ipalapa mga tugang i-compost para maging abono, including yung mga kitchen wastes. Yun po na mga mukmuk kasi ni Baba, yung pwede, ano po nindihan, pwede yung gibo na abono. Nasang kan sira, pwede po yung gibuhon mga tugang na, ano yan, na fertilizer, di ba? So dahil na ipagtapok sa kung sa impaman. Pwede man kita dyan sa nasarong to, pwede tayo magamit sa pagtanom-tanom ta. Okay? Ayan, magsegregar, and then mag-recycle, di ba? So mga pwede pang pakinabangan, kung bakong i-recycle, i-repurpose ta, i-upcycle ta, di ba? Yun kami nakadabis kaya kan, refuse. Yan, refuse. Reduce, refuse. Pag nag-refuse ka na, wala nang i-reduce, di ba? Lalo na mga single-use plastics, di ba? Yan ang mga kampanaw ni na doon Miguel C. Olivera. Pag sinugo kami kan mga magurang, bakal kang kilana dumaan. Madara ka ki butilya, kung bakong su prasko, ang prasko bagang bigabon, su 4 kantos. Pagkatapos su bilog. Idara-dara ka kaanduman, pasiring sa tindahan, pigbubumba yan, pigbubaton yan diba? Ngunyan ka na so nakalagit sa plastic economy, puro na nakasasye. Yun na po yan mga tugang. Madaling ang ibenta, pero yung impact sa environment, di nila naisip na ganun pala, ang gabundok na ang problema ta. Sigang gastos ki milyones ka mga lokal na gobyerno, mga tugang para sa naman maariglar na ang basura na maipugtak sa tamang lugar. Milyon, ang bayad taon-taon, imbis na magamit na sa iba pang mga pangaipuhan ka mga komunidad, pig-obligar ta sa gobyerno na gastusan kita ng milyon dahil sa basura na sa primera vez, di man silang pakilabot kang binakaltaan. Kanda ito narapok na, yun na po ang problema na kang gobyerno, di ba? Sana magtarabangan po kita dyan, di ba?
Pangatamanan ta ining ano yan, ipinagkatiwala sa tuyakan mahal na Diyos. Na kinaban mga tugang na pag-irokan, pag-istaran. Dahil ta pagparatian na maging kausa para mag-irilang kita. Yo, good morning kay Divine Osera. Good morning aya po, nakikinig po ako sa iyo. Yan. Dito nga sa Pawa, maraming basura sa gilid ng kalsada. Yung mangyari. Yun po dapat talagang tama man ini na may guning mga warriors para dakop. Tikita na talaga. Tara mo kundi kang Pinoy, pag di nalalanitan, di nasunod. Diyan ka nga na magnalas eh. Ano man mga tugang arin man na klase, profesional, o bako, pag napadako sa Subic, because aram ninda na duman istrikto. Aram na istrikto pag-abot po sa batas trapiko, pag-abot po sa basura, pag-abot sa pagbalyo, mga masinununo doon, pag nyaon duman. Ang mga taga-Albay, ang mga taga-Bicol, masinununo doon. Mabalyo nga duman sa pedestrian lane. Pero pag nakaluwas na naman sa Subic, nakabalik na sa Bicol, balik sa dating ugali. Ano na ang mangyari sa buhay ito? Di ba? Wag na pa naman sa ibang bansa yun. Sarunodan kita. Pero pagabot sa bansang Pilipinas, na imbis na mahali natin, anak ng tinapay, sinasalaula natin. Di ba? Ayan po, mga kababayan, ang medyo problema dyan. Okay? Alright. Papa Mar, kumusta na po ang Barakalon Tangunyan? So, petrolyo nagmahal. Nagmahal sa petrolyo, mga tugang, because, primero, apektado naman kan parulugtukan mga tugang ng missile buda, mga drone attacks. Tapos, yung kadipisilan magbiyahe ka mga barko, duman sa Estreto Bormo sa Kasusaro pa, mga tugang na pigaagihan. Siyempre, sukaaditan ka mga nasa oil industry na maatraso, mapinjente so biyahe kan sa ilang mga piglalauman na delivery. Mga tugang ning petrolyo, may problema. Yan ang naging dalan para ilangkaw sa presyo. Laminangkaw na naman ngunyan pong aldaw. Pagkatapos posibleng sumunod pa sa mga maabot pong mga aldaw. And then, medyo mamundo pa dyan because yung pong dolyar uminalangkaw kumpara sa piso. Ibig sabihin yan, sumadsad ang piso, bumagsak ang piso. 11.61 na. Ayayin sa mga may nasa abroad. Pero yung mga giraray po, baga, garo paratas man sana pagpadaradidikan ali sa abroad. Pagkasasama di garo, yung man sana ta, mahal ang Barakalon, di ba? Kaya po yan, tabi, mga tugang ang sabi nga ni, dagdag natong impormasyones para po dyan sa mga kababayan ta. Ayan, alright. Uy, iba man yung Energy Regulatory Commission, mga tugang, ERC, suportado daw yung pangapudan kang presidente na tanggalon ang systems loss charges na pigapasa sa consumer. Welcome da tabi sa ERC. Ayan, tabi so nasa kamot na talaga ini kan mga kunyanta, mga kongresista sa mga senador ta kung paano na parikason yan, mga tugang na pagpasar kaya ng aning maamyendaran na tukaron tulos yan no pagbaralik po nindo tanganing maging ariglado na. Okay. Duman sa mga tagabagantabay niya to, mga tugang na naghahalat kan mga mihoras halata naton sa nangaya. Tanganing maging okay ang gabos pag-abot kang aldaw. Okay. Ang sabi mga tugang, may mga mangyayari pa na mga bagay na makakaapekto sa pong pamumuhay sa mga masunod pong mga aldaw. Okay? Ayan. Kung mabawas-bawas ang pangaya lamang ang presyo, mantiniron ngayon 20 bagas,
Asin dapat nga sa gabos na ipabakal ay marirahi ngaya. Yan po talaga ang yung bagas. May kunyan, may mga nakakaapektar kaya sa satuya po na digdi satuya po sa Pilipinas, di ba? Primero yung parang pagpresyo kayan dahil na puning control yung National Food Authority tahinalian baga kan maipasar so rice tarification law nagakudan na pusasan so kamot mga to gaganan FA dahil sila pwede mag-importa, diba? Bawal mag-importa. Itinauna sa pribadong sektor ang pag-import ng bagas. Pandua dahil sindang kontrol na mag-regulate kang presyo. Diba? Pantulo, mga tugang, dahil sinda pwedeng direktang magpabakal ng bagas sa mga konsumidor. Hansen ng trabaho, magtipon nin bagas, paroy buda bagas, nangani na masustiniran ang pangangaipo sa oras po na may kalamidad. Buffer stock, hansen ng trabaho. Nagkataon mo niya na dahil dyan sa programa, mga tugang, manungod sa 20 bigas mayroon na, yan, nakakapag-dispose ng bagas, pero ang kauron mga tugang so Food Terminal Incorporated, sarong sanga kan Department of Agriculture. Pero bako po gabos ang nakikinabang. May mga sektori sana na pwedeng magbakal nin 10 kilos na bagas kada bulan. So ano yan? So mga vulnerable sectors, 4Ps, di ba? Pantawid Pamilyang Pilipino Program Beneficiaries. Tapos senior citizens, di ba? Tapos yung pong persons with disabilities, PWDs natin. And then yung mga solo parent. Tapos isinabay na mga tugang so mga farmers and fisher folks. Mga drivers, mga tugang, tricycle asin jeep, isinabay naman. Yan ang pwede sana magbakal. Diba? Sana ay gabos na ngaya kita, makabakal ka lamang tabara-bara to. Tamariray man baga ngayang klase. Tapos igwaman ni mga move sa Kongreso, asin sa Senado na amindaran nga so rice tarification doon na yung ngayon ang culprit. Yan ang dahilan kung atan uminitasan ng gusto ang bagas. Dahil nakakontrol nga kang gobyerno yan. Diba? Paano na sa pribado na So, dati ka ito, so lumang setup, ang nangyayari ka ito kapag ngayon may pagiro sa merkado. Nahiling na ngayon nagkapalangkaw ang mga negosyante, nag-aprobitsar ang mga negosyante, nin bagas na magpalangkaw. Ang gigibo ka ito kanin FA, infuse nin bagas mga tugang sa merkado sa pagikan sa indang mga accredited rice retailers. Yung NFA rice retailers ka ito, akreditado, pigi ikot-ikot yun na dyan, di ka ganan dyan baratong bagas. Kundi naaboso kan iba ina probitsaran kan iba. So iba hihalo mga tugang sa commercial rice para maging commercial rice so NFA rice. Mahal na hinaluan na adulterated rice ang tawag namin na noon during the operations. Pagkatapos sa iba man mga tugang dahil naman pipo bakal. Kaya yun, nagka-relate na, yung po, guminibo ng batas, mga tugang. Dahil nangyayatagtao yan sa NFA, tapi ka para mga aligasyon kayo nga, pig para kunyan man sa nangayan, pig aprobitsaran man sa napig, dililing siyan ngaya. Kung inali, baga di ba, kung tinaon na sa pribado, anong nangyari sa tao? Dahil nakitang naginibo. Di ba? Halang kaw ng maray subagas ng NFA. Pero yun po yan tayo, sabi ka nga gusto ito magparakaraong kimasiram na bagas, mga tugang maalnas.
Dahil na ngayon itong kumbaga kiniskis ng todo, hindi kaaram niyan po ang kunyan. Problema. Ngata sigit ang irilang mga tugang na nagkaka-instant ilang kita because we do not monitor mga tugang di sugar. Dayan ang bagas, maluto, yan po yung silent mga tugang na ano yan, sugar source. Di ba? Glucose man eh. Sigang karaon ta. Padara kulang itong karaon nga kita ka. Kaya pagabot kang oras, may problema na kita. May diabetes na pala. Kalma lang, tabi. Kalma. Okay. So, duman sa mga kabarangay ta, mga tugang, mag-antabay po kan mga masunod na mga pangyayari man sa palibot ta, manangod sa panahon, at least kunyan, wala po tayong namomonitor na maraot na panahon. Ari ko sa naman, iyan po mga tugang na pigapod niya tong mga local thunderstorm. Biglang minauran sa mga lokalidad ta. Pero bantayan ta po, prepararan ta po, mga tugang iyan na mga magiging epekto sa tuya, mga tugang kan El Nino. Sa satuya pong ano yan, satuya pong palibot, tama apiktaran kita kayan, ariglado kita kaan. Ayan, okay. Alright. Okay po sir. Oy, so mga member ta palang kang kabalikat Civicom, gusto po nilang sumabay duman po sa ano yan, sa tuya po na Leadership Summit sa maabot po mga tugang na August 29 diyan po sa Quezon City. Mag-coordinate po sa inyong mga chapter officers, chapter president para po makuanin do ang detalye po kayan mga tugang. Ano yan, para po duman sa tuya po na pagtiripon, Leadership Summit sa Radio Veritas Asia Buwik Street, Fairview, Quezon City. Sa Fairview pala to. Okay, magsabay po. So gusto magsabay, tangani po na makasabay, makaibanan girarin nindo ang mga higher officials po kang kabalikat Civicom nationwide. Particular ang pong founder, si Sir Hill de la Torre. Okay. Good morning kay Councilor Joey Maristela kan Santo Domingo Albay, listening ngayon sa AM Radio. Good morning, tabi mate. Narin ko din yung mga kampang simit magkapi-kapi lamang. Tadakulo nining mga naiisip man na karahayan sa naman. Alright. Okay. Good morning po palang tabi and condolence kay partner King Rinaldo sa pagkagadam po sa iyang pinsan. Okay. Pipaisip po tabi sa kapartidaryos kamidbid ni Blandino Andes Musni nan lubong sa iya gigibong po sa Hulyo 30 alas 2 din hapon sa Albay Catholic Cemetery. Thanks po tabi. Okay, sige po mga kababayan, yan po mga dagdag nato na mga impormasyones from partner King Rinaldo. Alright mga kababayan, oras natin 11:33 in the morning. An oras hatod sa Indokang. Experience New Star Online for a chance to enjoy exciting daily rewards and bonuses. Have fun. Take it easy. Promo runs until December 31, 2026. EGLD reference number MKTG-2026-0949. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo?
Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth nang tayo'y malayo sa sakit. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Alright mga kababayan, balik po kita sa pong mga dagdag na mga istorya. Ayan, dumaan po sa mga kababayan natin. May nawara po tabi na long folder with clips. May log pong mga dokumento na waltak po ni sa Legazpi Daraga Route, no? Sabi yan ni Sarah Christy Bustamante. Ha? Yan po, tabi. CCDI Legazpi. Pwede po kang mag-text sa 0994-2964-235. Kunya, ang pusendo ito pong folder with clips. Asa kami mga dokumento po, tabi. Nawaltak po. Legazpi Daraga Route. No? Lang tabi. Para po dyan sa mga kabayan na nakapurot po ng mga items na hindi naman sa inyo, pakisauli na lang, ha? Para po maging okay kita. Alright. Naman po sa mga tagabangantabay niya to, ha? Talaga pong namamati na. Iyan mga tugang na pagbabago ng panahon. Okay? Sabi nga ni mga tugang, tatamaan ang satuya po ng mga paraoma
Dahil iyan po, tabi, nagkakaigwanin mga pagbabago sa sistema. Arugon yan, pipagtanom sinda po ning atab. So iba nakapagtaranom na, so iba na ipa. Tapos so iba nagka-problema. Because yung naipon ng tubig, mga tugang, is only suitable para sa preparation kan land. After kito, wala na. Ayun po, problema. Talaga pong kunyan. May mga komunidad kitang day na naabot po ng maray na klase po ng tubig. Ning patubig, no? O kaya, duman sa mga kababayan, mga tugang, talagang kunyan, pinaggibuan ng paagi na magkaigwan ng pagtitipon ng mga tubig kapag mga may uran. Ayan, nahiling ko yan kayo duman sa Iloilo eh. Kasi ang Iloilo, mga tugang, extreme hot, may drought. Extreme rains, may flood. Yan po problema nila duman eh. Pero nagibuan ng paagi. Sa paagi kan maray na klase po ng paglapat ng programa. Yung mga paraong may sadiring parang weather station. And pipredict ninda kung anong klase ng panahon sa mga maabot kasi na isasuggest na anong pwedeng itanong. Pero ngunyan, igwa naman kita, digdi po sa Satuya, yung DOST sa RAI, yan po tabi igwa na sindang sa cellphone nindo, sa tablet po nindo, yan, duman sa website po ninda, yan, pwede kayong makipag, mamaharamon po nindo ang klase ng panahon sa indong lugar, and anong klase ng pananong ang pwede po nindong itanong dyan, yan po tabi sa may igwa na po ng mga pwedeng giribuhon. Kaya, maging siguro, magkunyang kita, magtaga-hapot, asin magtaga-research, so mga kababayan ta, asin mag-connect, diyan po sa mga yun sa gobyerno na makakatabang para po malampasan tayo ni po na sakit na gibuhon, kaya dalaraon po kan El Nino. Pagkaon, threat po yan sa food security, tapos threat sa salud, di ba? And threat sa hanap buhay, di ba? Ang mga kababayan ta. Kaya, iyo nga yan, sabi nga mga eksperto, dahil kita mayro kung yaon na, kundi habang ora pa, mag-iroon na. That is nga, preparation nga yan, tabi. Kaya baga sa mga kabarangay ta, may mga pagtiripo na. Di ba? Yung Ligaspi nga, nagkagawa ng El Nino Caravan. Di ba? Pagkapaliwanag, mga tugang, maging epekto, kasi mga dapat na giribuhon. Talagang yan man talaga ang dapat na maaraman ka mga tao. Anong dapat ang ibuhon pag-abot kang oras na arong na kayan? Number 1 yan, magtipid ka tubig. Di ba? Kung yan dakol pa kitang nakukuha, magtakatipid-tipid kita. Di ba? May mga suggestion nga niya, magandi pa doon, nagka-suggest ba ganang. Kaya, bawas-bawasan ta ngayang pagkarigos. Kung, bako masuday ka na magkarigos, kundi, so durasyon kang pagkarigos mo, halimbawa nagkakarigos ka ganing mga sarong oras sa banyo. Gamit ang tubig, wagawa na ni wagawa, ay bawasan mo. Paano pwedeng gibo mo na sa maximum of 10 minutes? Di ba? Iyo, tabi adi. Para naman sa mga kabarangay. Alright. Okay. Kang inot magadigdi sa tuya, may mga nahiling pa ako ng mga kunyan. Mga gulayon, mga prutas na nakapatos, mga tugang sa daon kibatag mo niya. Dahil na. Ano daw nangyari, adi? Maging duman sa Thailand, sabi ka mga amiga ta duman, pigkunya na da, pigkugos na, mga tugang kang Thailand. So simple, pero epektibong solusyon sa saro sa pinaka dakula na environmental challenges sa kinaban ang plastic. Plastic waste. Bawal ang plastic. Ang sabi, mga tugang ka mga amigo ta, sa kadakol ng supermarkets digdi sa Thailand, so mga preskong prutas, asin mga gulayon,
ngunyan nga nakapatos na sa biodegradable banana leaves. So daong gibatag, instead nga kan single-use plastic packaging. Tan sabi nga ni, ang natural leaves daw, nagpoprotehir mga tugang sa mga produkto para na itulos mga tugang makunyan, maglapa. Ayan po, ade. Renewable pa nga ang banana leaves. And then compostable and widely available across Southeast Asia na naging dalan para maging practical siyang alternatibo sa plastic. Okay? So, bako sanay nakabawas mga tugang sa dahil naman kinakaipuan ng mga pamatos o packaging waste. Pero bultada po yung kan tradisyonal na practice na nangyari na mga tugang kan panahon bago pa man uminabot ang plastic era. Di ba? Although sabi ba ganinda, ang banana leaves yan down kabatag, dahil man dahil man yan makasalida duman sa kada klase ng packaging. Okay? Pero, mga tugang, ini ngayon minademonstrar kung paano ng mga locally available and sustainable materials can significantly reduce plastic pollution kapag ginamit ning tama. Ayan, ha? So, ini po, mga tugang ng mga approach na ini, nakakuha na ning international attention bilang example of how small practical changes in everyday shopping can contribute to a cleaner and more sustainable future. Your Honor. Okay, dagdagan tayo istorya mga tugang. Alin po dyan sa luwas. Nasa linya, Joshua James Bino. Joshua, good morning. Please come in. Yes, good morning, Sir Mar. Good morning sa mga parantabay. Ang connection kang PYZ. Gari man sa pagkamot ko sa iya. Ang puro pondo, daing putol-putol. Ang pagkamot ko sa imo, daing puro pondo. Ang yan na. PYZ. Ayos. Salamat kay Sir Raul Calio at kay Marisa. Yan. Okay, sige. Anyway, tabi Sir Mar, sa dagdag pa niya tong bareta, consistent man ang Daraga Municipal Police sa pagkondusir Sir Mar ni road clearing operation. Particular naman Sir Mar, digdi sa Kalabaan kan Bagtang Road sa gilid kan Bicol Regional Hospital and Medical Center o BRHMC, pasisiring man duman sa may Department of Health o DOH Bicol Regional Office. Paminado man si Chief of Police, Lieutenant Colonel Mary Grace Tagtag, na medyo may challenge para sa Sainda, lalo-lalo na itong mga unidentified, dahil mahanap so driver kan vehikulo, kung kaya dahil basta-bastang matikitan, pag nagpaking duman sa Kalapanayan kan Bagtang Road. Kaya sigun sa iya, na kikipag-coordinate na ngunyan, nagatarabang tabang ang lokal na gobyerno, sangguni ang bayan asin ang Daraga Municipal Police, tangani tabi Sir Mar makadilog ni panibagong ordinansa na magkondusir na nin pag-wheel clamp. Tangani nang medyo may pangil ang implementasyon kan road clearing operation. Sigun sa pagipag-uron kan DCGB News kay Chief Tagtag, ito ang challenge ni Sir Mar. Sa kundi nahanap, so driver can vehikulo, dahil basta-bastang mapali, dahil basta-bastang matitikitan. Pero kung mag-implementer na rin pag-wheel clamp, at least yaw na tulos, so action, mabuyong abutan kan driver na wheel clamp na sa iyang vehikulo, dahil na mag-utro. Yeah, dapat yan magpasaning ordinansa ang kunyan, ang sanggunian. Wheel clamp ordinance. Tama yun, tabi Sir. Yan, so rekomendasyon ni Chief of Police Tagtag, nagpalap kita niya na pagkaga kan problemang yan dyan. Siguro sa'yo, pirmi masindahan nagkagwa Sir Mar ni road clearing operation dyan. O di ilang ito ang challenge
Kayaan masunod na lockdown yan sa labyo ka na lokal na gobyerno at sa Koreang Bayan, ordinansa para sa pag-welcome. Ayo ta, kung so ngaya ordinaryo sa nangayang ticket nga manungod sa no parking, ba yan? Baba muna, kung magparabantay sa polis, mag-abot sa driver, man matitikitan. Pero kung may welcome, hayaan mo yan dyan, bala sa kung saan yan tubuson, matubos yan doon sa opisina. Araw ba di sa Ligaspi? Di sa Ligaspi, pati motorsiklo, di dali. Kaya yun dapat, ligi sa dalaga, kundi kay Puan pa mo na ordinansa. Iyan, kay Puan. Si San Chairman kang Committee on Transportation dyan? Si ABC President King Diasis. Ay, kayang-kaya ni King Diasis yan. Basta gusto, kakayanon siyempre. Kakayanon yan. Magkuha sa sample ordinance kung sa ina munisipyo kaya syudad. Bago niya na sa akma niya sa yakma niya dyan sa lokalidad sa Daraga. O rimati na. Paano yan? Marinig na yan, Tulos. Dapat mag-iro-iro na madali na. Iyo Bati dahil mo nabanggit ng presidente. Kundi, kunyan yan. Ang problema kasi kang abot sa transportasyon, ang iba, natatalamatam ka yan. Pamuringtan nga kita kan mga constituentes na. Yari. Pero pasang ikakaray kang gabos, dapat gibuhon talaga. Pero kami Sir Maria na informasyon, follow-up niya to, Josh Mamino, DCGB. Thank you very much, Joshua. Yan po tabi, mga dugin natong istorya po yan, alipin yan sa Banuang Daraga. Bata, ang Daraga gusto na maging syudad, magturul-tul na kita dyan. Yan po tabi, kung sa hindi pigwa paradaan, ano naman talaga man ang ugali kan ibang driver, adi? Pag daing nahiling na pulis, maparada. Diba? Maski may nakakaagyan na no parking. Magibo talaga ding paging magano. Ako nga ni udig di sa madaling araw, bigla na sana akong nakikigkigta, minsan may minaralaog dyan sa one way baga. O ningali di sa may junction kan Lapu-Lapu. Dapat wag maagi ka na sa Lapu-Lapu, minalaog dyan sa Rizal Street. Minsan, suali di sa may, sa may Ben Imperial Street, minadiretso pasiring duman sa may pylon. Anak ng tinapay ko na. Siyempre, agi ka ba dyan? Tapos araw mong one way, pwede mo ako parang mag-imong na tinampo. Minsan mataraka ka na sana may motorsiklo, minsan auto na minalaog po dyan sa one way. Anak ng tinapay. Bakong nasibot sa pulis na magsaway. Di ba? Parang ka na ugali kang mga kababayan ta. Para diit na marikorida, abo pa. Pag na-disquido, sa kada ugaring. Okay? Ayan, mga kabarangay ta, sabi, ang mga dagdag na mga impormasyon sa mga taga-Banuang Daraga, sabi, magsunod na kung sa inpuso dapat sa ng pagparadahan, duman sa nakita. Tangani po na yan. Dahil kita magagawa ng problema pag-abot po kang aldaw. Okay? And then, iyo po yan, sabi nga ni, pag nagpapautob nga yaki mga mahigpit na mahigpit na patakaran, mga tugang sa manungod sa no parking. Ang sarong lokal na gobyerno, dapat nga igwanin maituturo man kung saan pwede magparada. Dapat may paradahan talaga man. Kung dahil man iparadahan, yan po, problematic tayo dyan. Okay? Dapat na igwa nga yaning maano man, maituro man ni ka, saan ka pwede magparada, kung dahil nga di pwede, di saan kita, ay pangyari si Brad Miles. Abaan ang sisiram, adobo sa asin. Pagkatapos, sitsarong bulaklak. puro ni Brad Miles na pampabata. Puro ni pampabata na mga presentar mo niya na pangudtuwa na. Magkunyan, isaw-saw sa suka. Ang maragsip, mga tugang na na si Charong Bulaklak. Ang nangyayari, yan po yan ang mga kalaban ni Papa Marngon yan. Kaya ito paborito ang kuhan.
Pero ngunyan, yan ang mga agawunan dahil nakitakaan. Numero 1, mga tugang magsunod sa abiso. Magsunod sa abiso kan mga doktor tanganin pong day magkunyan. Day kaigwa din problema. Sa bagay ngayon, tama ngaya, among ngaya baga, ito usana, makatana barang. Tapos dapat ikaw kaning pambalanse. Pag medyo tinamaan, inom ka tulos. Di ba? Ayan, tapos pada plus, tangani pong day magkagawin ng problema. Ngayon, ayan po, mga kababayan, ang mga dugay na mga impormasyon sa kanyang po na pagkaaga, ay pangyari nagbabarnoutan sa kuyang cellphone na, ay wala nang charge. Nagrumirom na, Brad. Nagrumirom na. Ay, congratulations kay, kay Sir Mark Ian Shapno, sa padagos po na pagpaabot ng mga kasanayan o ensayo sa mga komunidad dyan po sa Santo Domingo para po sa disaster risk reduction and management. Okay? Padagos lang ang misyon. MDRNMO Head Mark Ian Shapno. Ngunyan ang tawa naman ni after kay ito po na so incident management seminar o training kanakaagi tulong aldaw ito. Ngunyan ang pigtawa naman ng training mga tugang so mga mga airpat training for airpat ini po na yan para po sa one day community based disaster risk reduction and management o CBDRRM parte po magiralay po ini mga tugang kan pag obserbar ta kan National Resilience Month ngunyan po na July. Okay, so hektik bro barangay pigilibot po ninda para tawanan po ning mga lectures and trainings para po dyan para maging handa ang gabos asin maging panatag. Madami. Okay, o paano? Madama na kita? Pili na no? Mga tugang ko po, i-share na muna lagi po sa programa ngunyan po na pagkaaga. Sa pangaraw mga bilo na tropa Mega Force Patrol, sina Chief Ramir, sino nang kasama natin ngayon? Chief Ramir pa. At saka ang suway pong mga OJTs from Asosawan State University, si Jerome Nico Martinez and sa tuyang tropa sa newsroom. Ini po si Mardela Papa Mar. Thank you for God bless the Philippines. Abangan po masunod, alas 12 Bareta with Baby Angel Mostaza and Nicole Ann Gloriani. Masunod na.